Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam. Necis bana Uda, ka pai kama Uda tu? Ka pai ka Subarang rencana kini, Bang. Ka pai ka Subarang? Iyo. Tu batinggaan kampuang nan rancak ko lai? Iyo, baa lai, tapaso tingga sabanta tu, ka pai ka Banduang lah. Masya Allah. Jadi salamo ko Uda manatek di rantau atau di kampuang tu? Di kampuang, kini ka pai cadang. Kini ka pai tu. Deh, insya Allah Uda barangkek ko, tabangkik juo batang tarandam, Da, yo. Apo rahasia tu ko lah bisa masih rancak se garisian den deh? Alah, rancak ado. Mungkin makan tigo kali sahari, ya? Indak ado tigo kali, ado duo kali. Duo kali sahari, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jadi kini sanak, Mimin alah tibo lo di Jorong Sungai Rotan, Nagari Cupak, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, mode apo pesona di kampuang iko, sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai seperti biaso. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, saperti biaso, mari kito mulai parjalanan kito di kampuang niko, sanak, yo. Kito malewati batang aia ko, sanak, ah. Ko, caliak ka kanan. Tu. Ado batang aia, sanak, yo. Tapi batang aia ketek, sanak, yo. Di jambatan. Dan kito langsuang sajo ka muko. Mimin lah panasaran bana, sanak, mode apo pesonanyo di dalam tu beko, sanak, yo. Oi, ado labah, sanak. Ado labah. Mudah-mudahan aman, sanak, yo. Tadi dek barangin. Ko, sanak, ah. Mode jajak urang ambiak labah deh, sanak, yo. Tu. Oi, masya Allah, sanak. Lain lo indah siko, sanak, ah. Kito caliak ka kanan dulu, sanak. Ah, mode ko lah. Jadi, kampuang ko, sanak, sangaik dakek jo lintas Sumatera, sanak, tu. Tu, di balakang kito jalan lintas Sumatera, sanak, yo. Kalau ka Kota Padang dari siko, sanak, sekitar 1 jam labiah saketek, sanak, yo. Kalau ka Kota Solok dari siko sekitar 15 minik lah, kalau kancang Honda. Kalau Mimin lah lamo, sanak. Nampak yang rancak pamandangan, baranti lo dulu. Ko, sanak, ado rumah, sanak, yang kito jumpai partamo di kampuang iko. Mari kito ajak warga di siko dulu maota-ota, sanak, mode biaso. Assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam, Da. Oh, iko sadang manga Uni tu, Ni? Oh, ado labah. Oh, pantasan ado api, yo. Iyo. Agak takuik-takuik lah, wak. Ah. Dah, Ni. Yo, agak takuik lah wak masuak tadi, yo, Ni. Ado labah. Ado labah tadi, yo. Yo. Jadi, dak pai ka sawah ni, inilah. Ah, indak. Sedang libur, dak? Iyo. Ndeh, assalamualaikum, Ndeh. Waalaikumsalam. Jadi, apo namo kampuang siko tu, Neh? Gaduang Dama. Dusun Gaduang Dama, Desa Sungai Rotan, Kecamatan? Gunung Talang. Kabupaten Solok. Oh, masih Gunung Talang, weh, Gunung Talang, ya. Eh, bila, weh? Ah, ande lah bara umua, Ndeh? Den, lah 73. 73? Masya Allah. Apo rahsia tu kalau bisa masih ancak se garisian, Den, eh? Alah, ancak ado. Mungkin makan tigo kali sahari, ya? Indak ado tigo kali, ado duo kali. Duo kali sahari, ya? Duo kali sahari. Kalau etek bara umua, Tek? Oh, etek 5 Mei 1967, bara umua etek tu? 50 koma? 50 koma. 50 koma, ya, sehat selalu, Tek, ya? Alhamdulillah. Yo, izin nak caliak-caliak ka kampuang etek, Tek, ya? Yo, caliak lah. Yo, ni izin ni caliak-caliak, awak panasaran ka dalam dah model kiro-kiro ni, ya. Eh, ni, ya. Ruku-ruku. Jadi sayua kalau di kampuang ko ndak mambali, nak? Lai dak, dak. Semangat ah, Ni. Semangat. Aku ni ko ka pai kama ko? Ini ka pai kama, Ni? Oh, pai bali lontong tadi. Bali lontong? Iyo. Weh, lah samo lo jo kota ya, lontong sarapan lah. Ya, semangat tadi ni ya. Oke, sanak, mari kito lanjuik baliak, sanak, yo. Perjalanan kito di kampuang nan iko, sanak, yo. Karano ado jalan simpang duo, sanak, ciek luruih, ciek ka kiri, Mimin pilih ka kiri, karano Mimin kancang ka kiri, sanak, yo. Assalamualaikum, Dek. Ka ma, Dek? Ka rumah, Bang. Ka rumah lai? Iyo, Bang. Alun masuak sekolah lai? Alun, Bang, urang ujian, Bang. Ujian kini. Semangat taruih, yo. Yo, Bang. Semangat selalu, yo. Yo, mantap, mantap, mantap. Yo, Bang. Yo, Bang. Yo. Dan sanak, kalau kito caliak sanak model biaso, sabalah kiri, baiak sabalah kanan, padi warga di siko sanak, sadang manghijau sanak, yo, sadang manghijau. Jadi, kalau kito caliak ka ujuang sinan sanak, tu, ka ujuang, caliak pesona rumah tu sanak, yo, keadaan rumah tu sanak, yo. Jadi, pas jago lalok, yang acok Mimin baco sanak, yo. Pas jago lalok, urang-urang tingga, warga siko sanak langsuang bakaco jo padi sanak, yo. Jadi, kalau di kampuang ko tingga sanak, bareh indak mambali lo. Banyak bareh, apo, di sawah dulu padi. Baitu pulo jo karambia sanak, jo karambia. Caliak sampai ka ujuang sinan sanak, ah. Karambia se sampai ka ujuang tu. Ha. Yang paralu ka dibali kalau tingga di kampuang ko sanak, hanyo garam jo minyak goreng. Ah, itu nan paralu bana ka dibali sanak, yo. Kalau sayua-sayua ko, ha, so ko sabok lo sayua, ha, sayua pucuak paranci. Kalau sayua-sayua banyak. Model pucuak paranci banyak di balakang rumah, tingga ambiak sajo di balakang rumah sanak. Kito lanjuik dulu sanak. Mimin ko lamak bana ota sanak. Agak sadikit batuak Mimin di hari kini ko sanak, yo. Wah, ko lain lo pesona jalan ko sanak. Raso-raso di film Indosiar lo Mimin sanak. Ha. Ha. Mode-mode balagu-lagu apo tu mah. Ha, kan mode-mode ko lokasi sanak. Ha, caliak posisi ko sanak. Ha. Bungo urang padi siko sanak, nampak sanak. Tapi ko rancak bana padi sanak. Ha, nampak sanak. Ha. Kito lanjuik lai sanak. Ah, ko ado uda-uda sadang santai deh sanak, yo. Kito ajak maota-ota sanak, yo, uda tu sanak, yo. Servis bana uda, ka pai kama kiro-kiro sanak. Ah, bagi yang tahu dulu sanak, silakan tinggalkan pesan di kolom komentar sanak, buah apo ko namonyo. Ah, iko banyak manfaatnyo sanak, kalau diminum, dibek ka jus ko. Ko banyak manfaatnyo ko. Ko bayua ko. Ado lagi urek saketek, lamak tu mah. Wih, Uda ko necis bana sanak ka pai. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam. Necis bana Uda, ka pai kama Uda tu? Ka pai ka subarang rencana kini ko. Ka pai ka subarang? Iyo. Tu batinggaan kampuang Aia Rancak ko lai? Iyo, baa lai, tapaso tingga sabanta lo, ka pai ka Banduang lah. Masya Allah. Jadi salamo ko Uda manatek di rantau atau di kampuang tu? Di kampuang, kini ka pai cana ko. Kini ka pai tu. Ha. Dek, insya Allah Uda barangkek ko, tabangkik juo batang tarandam Uda yo. Alhamdulillah. Amin, amin, ya Allah. Jadi, ya, kini ko yo ka pai? Cana beko jam 10 pai. Deh, elok-elok Uda yo. Jadi, jadi. Kalau sukses Uda di rantau, suah kampuang Aia Rancak ko jan lupo Da. Insya Allah ndak ka lupo doh. Yo, amin Da, amin Da. Udah tu se Da, izin Uda ciek caliak ka balakang Da yo. Ciek caliak sawah. Kama lalu Da, mari nak. Ah, beko kamari Da. Ayo, kito lanjuik dulu sanak yo. Kito lanjuik ka balakang. Model apo pesona di balakang ko? Dan ternyata sanak di balakang ko ado apak-apak sadang petani, apak tani sadang mancangkua di sawah. Jadi bareh Solok nan awak makan di rantau tu sanak, model ko lah prosesnyo. Masih, pengerjaannyo masih tradisional sanak, pakai cangkua, karano batu gadang-gadang sanak yo. Kalau lai laweh mah, jo masin tu. Dan sanak yo, mungkin sampai di siko dulu perjalanan kito hari ini sanak yo. Idak bapanjang-panjang kata mukadimah, Mimin ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.